up. John? Is everything all right? Oh my God, you're covered in blood. Go back inside. It's not mine. It's not. Go back inside. Call an ambulance right now. Go! I like your dolls. Bodoh, bodoh. Ih. Bodoh gak aku dah cerita hantu tu. Ni aku tu tak takut tu. Kedihi tu di rumah. Kebik. Nah. Kuku habis. Dia pun lah. Wow, besar ucu. Eh, ada. Kesal hati gua, palaknya tapi kan. Dia palak aku takut gua. Misal aku dah cerita hantu, dah bodoh gak. Ini tu eh. Kesal aku dah cerita dia. Kesal hati gua. Aku takut. Padahal aku dah Upin Ipin ya tak. Enggak Upin Ipin. Upin Ipin. Tap into good food. Salah, kesal hati aku. Cantiknya bumi. Eh, apa tu? Hei. Ah, lampu tu rusak kah? Ada gak rusak tu ni? Ah, lampu tu heran aku benda. Eh, ah, lampu tu. Rusak kah? Ada gak rusak tu ni? Ada. Hei. Lain enggak malam tu? Apa nak tengah kacau aku tadi ni? Ada aku tahu ah. Padahal si si itu buah tu ah itu. Jamban kena agak. Dah lain pimpin ya asal hati hindang itu. Padam bahu. Apa lampu tu padam bahu? Eh, kejap padam, kejap buka. Nah, buka ke bahu? Tidak Watson, tolong betulkan cepat. Siapa kena banyak? Pergi makan sekejap. Hei! Siapa kak? Hantu kah? Mau gila tanya. Eh, aku hai tadi ganti di depan pintu dah tadi ah. Kok hantu ke panda? Kau benda aku tu apa? Jelau panda aku tu. Aku berluah dah ganti tegi-tegi ada ke muka pintu. Dah nunggu lu kau ngake ke jamban, benda. Ih, pecah ya ucuk iya. Wah, teh padu. Ah, Patut aku Tengok tes tadi. Angkat bulu. Aku ke sengaja. Bukai ke nampa pala dek ke nama ka bisi indu indu utai bebuai dek aku lepas ke nya tadi. Kuak anak kacau ku. Anak aku tu anak bel. Anak bel. Ti cerita mula peda dek cerita apa tadi mula tadi. Anak bel. Ah cerita aku nya. Kuak ka kuak yes. pelakon ka. Au. Apa dia aku host tu besai dah. Screen peda dek screen nya. Hmm screen nya lain tu screen lain ga live tu screen ne. Hmm. Di buka cerita nya tadi dak seolah di ngumbai aku bah. Dah tau buka lalu keluar bah. Ha. Tau aku ju nya cerita the ring aja keluar TV. Buka cerita nya nama cerita Upin Ipin nya. Aku takut enggai ku meda Pasal satu. cerita nya. Enggai. Enggai. Ti enggai masa nya aku gehau dai. Anang anang au au. Aku kibut. Anang. Au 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 aku muka aku muka au. Ti aku ngiga lo anak bel. Apai apa nama apai? Apai Bel. Nama apai ku Bel. Nama ku empu? Nama ku tingki iya ke bendar iya setengah angus. Angus? Nya angus mina ke nama iya ditu anak Bel nya aja. Anak Bel, anak Bel. Anak Bel apai ku Bel. Hmm. Jampat gi ah. Au au agi buka boleh buka. Takut. Aku nya aku deka meda tu takut. Ha nah, aku belakon nya peda dek. Kuat kah? Aku nya. Ha nya pai ku. Ha. Ti ti enda meda tu abis. Gahau dik. Nang anang au. Au. Uchu ti nya ah. Aku listik. Akih. Akih. Kelakar mimpi eh. Ai. Bila aku si patung tu. Eh. Semacam mimpi. Ui, semak pukul satu dah jam dah. Pah munyi nya. Masuk, masuk, masuk. Hei, ngigau ku tu eh. Hei. An patung ku neh. Nya. Mani ti mayar patung ku. Minta ampun, minta ampun. Ini mani di mana patung ku. Minta ampun sorry. Aku enda sengaja. Giga aku keyboard ku. Enggai tenang. Ku listrik akai. Akai. Akai dua kali ku mimpi ketu pia. Mimpi dalam mimpi. Ti kena peset ucuk belama ketu ulih mati pucuk aku.